Hello, assalamu alaikum. Video yián óiye de cómazor elómor video, Rohingya hotár mazé Catholic Charities Milwaukee ye banaiyé de. Aijja añára onoráre hondilla goríyere credit bana foribó. Credit hoóde ki hoilé, thiañ hodún age udár lo, fore de de ínoré Englishor mazé credit hoó. Ei United States or mazé bicí zoruri endilla gom credit tákibálla, yián óiye de añára zindegir mazé bicí zoruri jinis ekkán. Toh endilla gom credit zodi tákile añára gór kiniti asan óibo, garí kiniti asan óibo, otóba gór, garí keriya goittí asan óibo. Yá video ibáye onoráre endilla credit score hondilla gorá foribó, toh yián hondilla gom bana foribó de yián añára cíkai diyum. Yá hodún hotá ókkol Englishor mazé añára cíkiyum. Meérbani goríyere onorá Englishor mazé hoiyó, Rohingyar mazé yó hoiyó, buzí, cúndor gorí buzí faribán. Lombor óiye de credit. Credit mani udár. Credit mani udár. Dui lombor óiye de credit score. Credit score hoiyé de udár loiyé de íba hoddúr biccác gorí fare, yiánoré hoó de credit score, íba óiye de lombor loi aiyé. Arekkán óiye de credit report. Credit report hoóde manúic ibáye hozol óiye de ín thaime thaime fúzi felaiyé né, hondilla ín ítara mac bosór saiyére toi nelai dite habos, ínoré hoó de credit report. Loan, loan hoóde udár. Payment, payment mani thiañ de de, mace mace thiañ de de, ínoré hoó de payment. Credit score hoóde ki? Credit score maincé credit point yó hoó. Yián hoiyé de ki hoilé, yián íba óiye de uggúa lombor. Íbaye ki dahá hoilé onorá arezon ontú, mani bankottú thiañ udár loi baade hondilla cúndor goríyere amattá di fela, yiánoré dahá de lombor, yiánoré hoó de credit score. Lombor íbaye daháiye de onorá hondilla cúndor goríyere, hon hoiyé de endilla, thiañ udár loi baade amattá wapes hondilla di fara, di fela, yiánoré dahá de. Toh score lombor íniye 300 lóti 850 foijjonto asé. Toh onorá zodi lombor bec faile, toh yián daháiye de ki hoilé onorá udár loi baade onorá zimmadari furaiyó, thaime thaime thiañ wapes di felaiyó, yiánoré hoó de. Toi onorá credit score hoóde point ín hontí aiccé? Hontí aiccé hoilé onoráre uggúa credit report. Credit report hoóde ekkán habos. Habos yiánor mazé ehón hoto mac, hoto bosór ere thiañ hozol, hozol loiyére istemal goré, baade mace mace di fela, no di fela, ín beggún ekkán habosor mazé lekká asé. Toi yiánoré hoóde, habos yiánoré hoóde credit report. Toi habos yián hone leker? Habos ínoré hone leker hoilé, habos ínoré leker de tinnúa bodda company asé. Uggúa óiye de TransUnion, ar uggúa óiye de Equifax, ar uggúa óiye de Experian. Ei tinnán bodda bodda credit company íniye habos ínoré ítara leker. Yián hondilla, tóile point ínoré ítara hondilla leké, hondilla goré ítara? Yián hondilla goré hoilé credit score ínoré ítara ei bodda tinnán company ye ítarare añára zun zun ki hoó udár lo ín ítara ere foóñse. Te fottí zonolla ítarar nam ókkolor mazé ere lekí raké. Toi kintu ki hoó, zun añára bout zagar mazé añára ki hoó, udár lode asé, ítara bekkúne añárar hozzo bekkúnor hotá ítaraye hoi no fare. Toi zun zun hoi fare ítaraye, ítaraye zun zun hodún company asé ítaraye, ítara ehón hoiyé de bodda tinnán company ere di fara de. Toi hodún company ókkolye mani alok alok hotá ókkol añárar hondilla thiañ wapes de ín alok alok hotá ókkolore ítarare di fara. Toi ei hísafe fottí zonottú lombor ókkol ekkudilla no táke. Toi ere bout dilla torika ókkol asé, onorá point ode score hodún faibo de yián saá de. Toi mesal hoilé, toi onorá zodi gór loile, toi góror thiañ ín onorá hámica wapes de né, óine? Yíanoré saiyére toi góror kompaniye onoráre yían saibó de, ó age gór accíl, 1 lak thiañ gór, yíanor mazé onorá cúndor goríyeré thiañ hámica dedde asé né. Toi yahón 5 lak tiañ gór loiyum, manúic ibáre añára hozzo di faijjum né, toi udár di faijjum né, toi manúic ibáre añára udár di faijjum né, yián uánore saiyére toi dibo de. Yián akkudilla, gari kompani yó endilla, gari kompani yó onora age gari kinne de asé né, gari kinne de ere tiañ cúndor gorí diyé né, toi yiánore saiyére ya dami sai gari loiyum, yiánore onorare biccác gorí faijjum né, tiañ eduggún udár dibo de yián onorare biccác gorí faijjum né, yiánore saiyére age ki goijjé yiánore saiyére ítara fesala goríbo de. Endilla onorare credit point hoó de credit score ibá saá de endilla ítara leké de fañssán jinis asé. Foila óiye de onora tiañ hámica de né, yiánore payment history hoó, yiánore saá. Yián óiye de bicí zoruri, onorar credit score ibá banaibálla yián óiye de bicí bicí zoruri. Toi yiánolla bóli fottí mace onora zodi tiañ card loi, credit card loi ere estemal goijjó, bekkúlun di no faille uddúa ere hom minimum amount hoiyére asé, 10 tiañ endilla de de ín asé. Yiánore hámaka di fela foribó, tóile onora credit score ibá cúndor táki falla. Dui lombor ciz óiye de hondilla estemal goró. Toi yián, toi onora card or maze onorare tiañ hodún diyé, 1000 diyé né, 3000 diyé. Toi card or maze zodi 3000 udár loi fare, 3000 bekkún zodi one zodi fottí mace mace 3000 bekkún bekkún loi felaile, onor credit ibá hóraf ói zaiboi, one yián point no faibo. Toi 1000 diyé endilla hoile one 30%, mani 300 tanik estemal goijjó, ar gín estemal no goijjó. 300 tanik udár loiyó, thaime thaime wapes di felaiba. Endilla hoile onor score ibá bicí cúndor tákibo. Tin lombor hotá óiye de, onor yahón credit faiyó de ho bosór óiye otóba ho mac óiye. Toi onor credit card, credit account ibá hodún óiye óiye de, mani ho bosór, ho mac óiye, yiánore saiyére ítara onor score e lo de, onor point ore lo de. Toi hoó foile hondilla hoile, one zeto bosór deri goríyére credit asé hoile, onor score ibá bicí, points ibá bicí bála óibo. Sair lombor óiye de new credit. Toi new credit ki hoile, hodún maincé uánottú yó credit card lo, yiánottú yó lo, uánottú yó lo. Toi endilla abbar maze bout dilla zodi credit card loile, yián óiye de gom no. Toi yián óiye de bicí udár dibo de manúicolla yó bicí, manúic ibáre de biccác gorí no faijjum falla. Manúic ibáttu de ekkán no, doccán asé. Ó hondilla biccác goijjum hoiyére onor points ibá homi zaiboi. Asor gán óiye de ki hoile credit mix. Onottú zodi bout dilla, ki hoó, zat ókkol, credit card hozzo zat ókkol tákile onor lombor ibá bicí cúndor óibo. Toi ere duiyán zat asé, bicí bodda zat, de endilla duiyán asé. Uggwá óiye de revolving credit hoó. Toi yián óiye de ki hoile one hámica ítarare di fela, mani uggwáre di felai fare, satolla credit card ókkol asé, store cards ókkol asé, toi bank ottu card ókkol lo de ín, ar uán yián kinibálla otóba store card, duanottú hodún duanor maze endilla credit card ókkol lo, ínore hoó de. Arekkán óiye de installment credit hoó de, one mace mace diya fore de. Satolla garilla loiyó, tiañ górolla loiyó, toi hodúne personal loan hoó, nizolla bóli hodúne hozzo lo, ín óiye de bicí de safe mace mace tura, tura, tura hámica diya fore ei endilla. Ei duniyánore zodi one zodi cúndor goríyére tiañ foicá hámica wapes di fare de endilla hoile onor score ibá bicí cúndor óibo. Toi ar gom hásoliyat yián bana foribo. Satolla ki hoile, toi onor maze fottí mace mace credit card or bill aiye, bill aile ere minimum amount hoiyére asé, homor maze hoddúr diya foribo, yiánore hámica di fela foribo. Zodi faile, toi hozzo ínore hára hára fuñzi fela foribo. Toi ar time or mutafe diya foribo. Onora zodi faile, toi ere bank or maze auto pay hoiyére asé. Auto pay hote ki hoile, ki hoó, onora tiañ ínore mace mace bank ottu okkuare zagói bálla. Mani hodún hozzo asé ín okkuare zagói bálla, endilla diya, endilla zodi rakile onoralla bála óibo. Ar ekkán óiye de noiya credit card ín onorattu hámaka lagile toi loiba de. Toi ar hodún duan ókkolor maze zaile, "Ó, añára credit card loile tuáñrare 10% homai diyum, 20% homai diyum." Ei 10%, 20% bonus faibálla bóliyére credit card ókkol no loiyó. Toi arekkán óiye de onora zodi thiañ fucá mamla óiye, toi amattá thiañ wafes di no farer, endilla óile onora hattú hozzo loiyó, itarar loiyóre hotá hoi saiyó. Ói fare itarattú bout kissú rasta ókkol tákibo, onora zun hozzo asé, inore cúndor goríyore di félaibolla. Toi iín óiye de añára asá táke uore cíkkilam de hotá ókkol, añára amattá hoi sai, English or mazé hoi sai óine. Credit. Credit mani hozzo. Toi credit score. Toi credit score mani manúic ibáre hoddúr biccác gorí fare hotte lombor. Credit report. Credit report hotte habos, onora hoddúr cúndor goríyore hozzore hámica fuzi za, yíanore dahá de habos. Loan, loan hoóde yó hozzo. Payment, mace mace thiañ de de iín. Beci cúkuriya, añára video ibáre saiyó de yíanolla. Meherbani goríyore endilla video ókkol aró sai fari fán, subscribe goijjó, foñjja egana gucíre yó daháiyo. Beci cúkuriya, assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.